Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati, tena kana paling mala'biri' niucapkang ri alloa passangalinna sukkuru' pammujita mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba' Iai Karaeng siratang nisomba, Iai Karaeng siratang nipappalaki, Iai Karaeng tunggala' tena ruanna. Iai Karaeng ampa'jari illa-kella-kellata, Iai Karaeng ampa'jari nikanaya tallasa' siagang mate. Dan alhamdulillah, ri anne alloa nasarejangki kesempatang tallasa' ri tompo'na linoa, dan satu kesyukuran kita karena alhamdulillah niakki ambattui pakkionna ri allonna Jumaka untuk alaksanakan ibadah. Jai tau ero' ambattui pakkionna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi tena nisare hidayah, tena nasempat hadir, bahkan jai tau menurut riwayat, ero' ammotere' anne tompo'na linoa untuk beribadah, untuk appau baji'. Iaminjo salah satu kesyukuranta karena alhamdulillah nia' maki' anne hadiri pakkionna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mae tommi nakitunia ampakajai barisallang pappasalamatta mange ri Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ri Nabitami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, attambu pulana nikanaya kasalamakang, siapapun orangnya, siapapun dia, punna eroki salama' lino, salama' akhirat, maka dia harus mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa beliau harus diikuti, dicontohi? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada sahabat, "Innani hadani Rabbi ila siratin mustaqim." Nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sikana tojenna inakke anne tau gappamo pappijojo battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu oloang palammusunna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sehingga apapun yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua itu adalah passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati, pada kesempatan hari ini, alhamdulillah, kita berada di bulan Maulud atau Rabiul Awal, di mana banyak umat Islam mengenang atau mengingat kembali hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dia memperingati hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Supaya dia mengingat kelahirannya Nabi dan terus dia bisa mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang jemaah yang sama-sama dirahmati, jadi tujuan memperingati hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tena maraeng untu' angngu'rangi motere' bahwa beberapa abad yang lalu, anjo Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala le'baki menciptakan seorang manusia yang teramat mulia, iami antu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iaminne Na'bi angngerangangki sulo tamapa'rang, singara' takalapakkang. Iaminne Na'bi angngerangki battu ri sassang makkapoka assulu' ri singara' kuyu-kuyunna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati, namun banyak orang yang setiap tahun memperingati Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelahirannya. Tetapi tena nale'ba' natampilkan sifat-sifatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kehidupan di dunia ini, di kehidupannya. Memang tiap tahungi maulu', tiap tahungi laksanakan peringatan Maulid, tetapi tena nale'ba' natampilkan sifat-sifatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau tenaja nale'ba' napappanggaukang apa le'baka napapparentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, tu kammaya minne sia-siai allaksanakan peringatan Maulid, punna tenaja nale'ba' naikuti injo sunnana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang salah satu hadis yang saya baca di mukaddimah tadi, nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummatin yadkhulunal jannah." Ia ngasenna antu ummakku lantama ngasengi ri suruga, illa man aba, kecuali yang tidak mau. Sahabat bertanya pada saat itu, nakana sahabaka, "Ya Rasulullah, niakka anjo tau tea antama ri suruga?" Nakana, "Nia'." Nakana sahabaka, "Kereang anjo, ya Rasulullah?" Nakana, "Anjo teaya amminawang ri sunnakku, ambokoiai sunnakku, iantu tu tea antama ri suruga." Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati. Jadi, momen pada hari ini saya ingin kembali mengingatkan bahwa marilah kita senantiasa mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apanna anjo ero' nipinawang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama, iami antu akhlaknya, ada'-ada'na, baik ada'na mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun ada'na mange ri paranna tau. Jadi, antu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beradab kepada Allah, beradab kepada sesama. Jadi, le'baki injo nacontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkanaya punna injo lamaeki berhadapan siagang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu adab. Nia' injo pangadakkang harus nilakukan. Ya, di antaranya, ya, punna nia'ki anjo andallekang mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata karena Allah, tena injo mae najai gio'-gio' nilakukan punna nia'ki angngindengang sambayang selain daripada apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, apa parallu nipappilajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Anjo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat, iami antu sifat sabar. Yang kedua, mempunyai sifat keikhlasan. Yang ketiga, mempunyai rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaminne tallua sipa', alhamdulillah, punna nia' jaki ammiliki, nia' jaki amballaki anne tallua sipa'. Yang pertama, sipa' sabbara'. Punna nia'ki amballaki nikanaya sipa' sabbara', tergolong maki antu orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angngapa anjo niparallu niballaki nikanaya sipa' sabbara'? Karena anne kehidupanga ri tompo'na linoa, katallassanga ri tompo'na linoa, nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin min syarril khair." Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Antu taua lakuuji siagang anu mangai dan siagang anu tanangai." Jadi, ruang rupa antu ujianna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, anu ningai siagang anu taningai. Gassingka kikana, nia' anjo mae kesenangan dunia kimiliki, nasareangki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakikana teai cobaan, cobaan ngaseng jintu. Kajai tau, iapa senna nakana kalenna niuji ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna anggappa kasukkarang. Punna anggappa kasukkarang atau gagalki dari semua apa yang dia usahakan, nakana kalenna niuji ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka punna nikmatja nisareangi atau berupa kesehatan, pa'barang-barangang, tenaja kalenna nakana niuji ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal nakana Karaeng Allah Subhanahu, "Ujiang ngaseng jintu kusareangko." Kullu nafsin min syarril haid, lakuuji tu atangku siagang anu tanangai siagang anu nangai. Karena naujiki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala siagang anu taningai, maka perlu menyikapi dengan sabar. Contoh, nasareki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa penyakit. Tena tau sannang nyawana punna nisare garring ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena tau sannang pa'mai'na punna nisare garring ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi, punna nia'ki nasare cobaan berupa penyakit Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakinia'ja sabbara', ampoterangi mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, angkana anne garringku mannassa ujiang battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inai kusareang naero', inai kupadongkokang naero', le'ba' sarengku, le'ba' tabaku, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, maka ianjo garrinna a'jari pallurusu' dosana sallang punna nia'ki moterang mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka nai-nai tau niuji ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nampa maraeng pikkiranna, sambarang napikkiri' angkana ianu anne anjoreng, ianu anne angkana kukamma anne, ma'nassa iaminne dosa lompo kigappa. Dan perlunya menyikapi dengan sabar, karena punna nia'ki sabbara', pasti dan pasti nipoterang anne masalaya mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makanya, punna nia' jaki anne sikapi siagang sabbara' ujianna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, pahala lompo kigappa ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, nasareki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kerugian ri pa'danggangang atau kegagalan ri pertanian, sannang tommo bateta kareso ipantara ri tanaya, sannang tommo bateta a'lampa balu'-balu', tetapi gagalki battu ri balu'-balukang, gagalki battu ri pertanian. Tetapi tena nikipotere mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala angkana sikamma memang tonga nakke dallekku battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mannassa boleh jadi kita husnuzon atau sangka burukki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh jadi punna nia'ki gagal ri pertanianta, gagal ri dangganganta, boleh jadi sangka burukki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna tena nikisabbara'. Angngapa nakisangka buruk? Karena biasa tatti'laki ri atia, angngapa anne Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala bateku tommo sujju' anynyomba setiap hari, tena wattu kupela'. Bateku tommo sambayang, bateku tommo sidakka, bateku tommo appuasa sunna' sanneng. Angngapa nanasare anne kegagalang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Terkadang tena naadele' anne Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala menuru' ikatte. Tetapi punna tena kisabbara', tetapi punna nia' jaki sabbara' angkanaya anne pappidalle'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, le'ba' sikangkang, ia tomminjo sikangkanga passarena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas di dalamnya, alhamdulillah. Boleh jadi rugiki ri balu-balukanta, boleh jadi gagalki ri pertanianta, tetapi nia' naboli' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala di balik kegagalan kita, di balik kerugian kita, nia' naboli'ki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu pahala sallang ammuko membara' punna ammoterakki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan catatan Nia' jaki ikhlas, nia' jaki sabbara' anghadapi kegagalanta. Mingka punna tenaki sabbara', ma'nassa iami nakana tutoaya, rugi linota, sapu pala' aheratta, tari linoki anne anggappa passawallang, tanggappa wassele ri pertanianta, a'pumpung pasallang punna muko membara' ammotereki mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Tenaki sabbara', sangka buruki mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Makanya perlu sabar dan ikhlas untuk anjappai kehidupanta ri tompo'na linoa. Yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat syukur. Dia senantiasa bersyukur kepada Allah. Nisare nikmat, sukkuruki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nisare berupa cobaan ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia kembali memuji kepada Allah. Alhamdulillah. Nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Senantiasalah engkau bersyukur di dalam keadaan apapun keadaanmu." Nakana Karaeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana cara menyikapi rasa syukur kepada Allah punna niakki nasare Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa sehat, sehatki jasmania, alhamdulillah, ambangungki nai' tinro bajiki pakkasiaka, tenaja nala'ba ce'laya, tenaja napai' gollaya, alhamdulillah. Itulah nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka senantiasa kita bersyukur kepada Allah. Karena memang nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nakana antu nikma' passareku mae ri taua, mae ri atangku, anu takkulle antu napassambe siagang pa'barang-barangang, anu takkulle antu napassambe si berupa doe'. Kerangi injo namasuk, iami nikanaya kesehatanta nasareangki setiap hari kita pakai. Ambangungki nai', alhamdulillah, sannangi nyawaya, sannangi pa'maika, baji' pakkasiaka, alhamdulillah. Iami parallu disyukuri mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan memperbanyak mengingat Allah, memperbanyak beribadah kepada Allah. Iaminne carana ansyukuri nikma'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala niaka nasareangki. Tetapi jai tau takkaluppa, semakin hari semakin nisare pa'nikmat pa'barang-barangang, semakin hari nisare nikmat kesehatan, dia lupa kepada Tuhannya, dia lupa untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya menyikapi syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala punna naniakki nasare Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa nikmat pa'barang-barangang atau kelebihan harta, kala'biang ke dibalanja? Caranya tena maraeng untuk menginfakkan, untuk bersedekah. Iaminjo caranya menyikapi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Tenanaji antu kisadar angkanaya iaminjo nikmat pa'barang-barangang niaka nasareangki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaminjo sallang punna niaki passidaka, iaminjo sallang nanasareangki ammuko memang pa'balasa'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin inilah sekedar khotbah singkat yang saya bisa bawakan pada kesempatan hari ini. Mudah-mudahan ada hikmahnya buat kita, dan sebagai kesimpulan, kiballaki nikanaya sabbara' siagang ikhlas siagang rasa syukur untuk anjappaine katallassanta ri tompo'na linoa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim wa nafa'ni min ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.